Woahu wo Nyankopɔn bi asom no, na me nso me nananom amammerɛ a mahu no, mɛsom no. Sɛ saa da no do na yɛwu kɔ na wotumi kɔ heaven na mankɔ bi a, ɛnyɛ problem. But deɛ mepɛ sɛ ehu ne sɛ, it's a time for Africa sɛ yɛn ani bɛbue, yɛn ani bɛda hɔ na yɛahu sɛ church is a business, mɛka with no fear. Oh, adɔfoɔ, ɛnɛ nso me mama Kwaba ɛba JMTVGH so. Baabi bia wɔ saa mmerɛ no meda ase sɛ dɛn ne dɛn nyinaa mede video to hɔ a wohwɛ, wo kɔmɛnte, wohyɛ na afei wo sa subscribe ɛka ho. Ɛnɛ nso so sɛnea mehyɛ wo bɔ afei no ne pɛpɛ mu deɛ ɛyɛ papa no wate aseɛ ɛno na ɛpɛ sɛ yɛwurawura mu na mpaninfoɔ a wɔn nim amammerɛ no na wɔn nim amanneɛ no na wɔn pɛ sɛ wɔn di ma yɛ yɛ a yɛsi so a yɛba no wɔn na yɛpɛ sɛ yɛkɔ wɔn nkyɛn na yɛnkɔ gye brɛ sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛtumi aboa wo. Nti kɔ Facebook, YouTube na afei subscribe to JMTVGH. Mesrɛ wo like, share na afei subscribe so so ɛka ho ma me na ɛntumi mboa. Yo, ɛyɛ ata na ɔfi nyɛ kwa afi hyɛ afi email a medo wo sɛ na mefa JMTVGH dzi egba hã migava do ɖe mia tɔgbui ɖe gbɔ be nu yiwo tɔgbuiwo gblẽ ɖe gbɔa nefia mí ɖe, ne míaha míko ɖe de míaƒe kotoku me yi ke be tsɔ me. Ne mído go nu gbegblẽ ɖewo le mɔ dzia, míate ŋu do to me ayi ɖe ŋgɔ. Ta gbã hã, abe ale yi ke ƒe ya me megblɔe ne mi be menye ƒe gbɔsoso ke boŋ ƒe nyuinyuitɔa, egbã hã mígava do ɖe mía tɔgbui ɖe gbɔ. Elé dekɔ me nyitsɔ meyi ɖe afi ɖe kura ame ɖe be, Ei, ame ma, edɔ ya ale wòwɔna alo gake fufu le anyi ale wɔm wòle. Emae fia be amea elé nugbagbe me ɖe asi. Ta mídi be míbie be nu yiwo tɔgbuiwo gblẽ ɖe gbɔa, Nena mi ɖe, ne miaxa mi kɔ de miaƒe kotoku me. Ta afisiafi la, YouTube, subscribe, like, comment, na afei naga share kpe ɖe ŋu ne wòakpe ɖe mia katã mia ŋu. Eyata na maɖe aʋaƒoƒo ɖeka, ne meva, mayi ɖe tɔgbuia gbɔ ko ne maɖi fia wò. Enu ŋuti meŋkɔ bebia mame sima, meba, mekɔ ne ŋtsɛ, na mayi ne ɖi atsrɛ wò, na afei deɛ yewɔ no, yɛtumi adi ama mo. Mo nua bɛma JM nie, meba sesiaa. Adɔfoɔ me sa mama kɔ aba biom sɛ aberɛ a metwa me ho no wonya berɛ atwa mi ɛyɛ atanɔvinyo akpɛ na mi abale yi ke metrɔ vi ɖa Míle nye dzɔ gale gaƒoƒoawo kpɔ alo dɔwɔnawo kpɔ. Le gaƒoƒo ya mea, mía tɔgbui ɖe, mía fo ɖe, mía nɔvi ɖe, ele mía gbɔ. Medzi be mabia gbee ne nya yiwo le eshia woagblɔe ne mí. Abe ale ye mewɔnɛa, míagblɔe ɖe ʋegbe me, ke makɔ ve blugba me ko wòade mía katã mía dzi. Ŋti sɛnea míyɛnɛ ɖa no, meyɛnɛ wɔ eʋe mo na afei mede aba aka mo na atumi aboa kamakamakama na atumi ama deɛ yɛpɛ sɛ yɛho Biakoyɛ na yɛpɛ sɛ nsa bra bio no na atumi aboa na atumi akɔ soro. Nti momma menkɔ ne nkyɛn na deɛ ɛwɔ hɔ no yɛntumi mfa nhyehyɛ so. Tɔgbi! Agoe. Mɛrɛ ku wesɔ. Mezɔ ɖe ŋuti o. Mɛrɛ ku ku mia ƒemetɔ. Wodɔ. Ɖeviwo. Woli. Aƒemetɔwo ɖe. Wofɔ nyuie. Tɔgbiwo. Wofɔ nyuie. Mamawo ɖe. Woli no la. Akpe ŋkekeŋke. Akpe. Ɛɛ, egbea mi ge ɖe dzi o. Nenemae. Ɛɛ, maybe míawo míanya wò ŋkɔ. Gake míaƒe nukpɔlawo ta woabia be, Ah, egbea tɔgbi kae JM gava ge ɖe edzi ko ŋu fefe nyakpɔnyakpɔwo le eƒe ŋkume alea? Míeɖe kuku, yɔ woƒe ŋkɔ ne míaƒe nukpɔlawo ne mí. Akpe. Ɛɛ, makɔ mɔnukpɔkpɔ ya ma ada akpe ne JMTV GH be ame sia ame yi ke ne program ya kpɔ ma share ne wo veliawo katã ye mia subscribe ɖe edzi. Vevietɔa ne be anya nu tso dekɔnu ŋuti, JMTV GH enye the best yi ke be afia nu sia nu wò. Ne nane lia comment ne directors wo na aƒo nu kple wo le ka godo. Meda akpe ne mi. Yɔm be Tɔgbui Honu. Evelia tso Honu kɔƒe. Egbea JMTV le gbɔnye. Míatɔ asi míaƒe dekɔnu, míaƒe dekɔnu gblɔm wolea, míalé nya ɖeka eve aɖewo aɖe eme, eme nakɔ. Akpe ne míaƒe nukpɔlawo kple ame yiwo katã ko nekpɔna JMTV. Se nɛ no veliawo katã be nukpɔe elabe tɔgbui da le sosi kpokpo ele zi me gogogo lo. Akpe. Akpe. Egayɔ heme ŋkɔ ɖe menye nya vi o. Eta mi gege ge ɖe ŋɔ me. Ko ne enya yiwo me se tso ŋua, ne nenema o la, ne gblɔ ɖe na, ne hafi ne mi wɔe vɔa, mi ge ɖe tɔgbuiwo gbɔ ko ne mi bia be ɖe ŋka wo te ŋu wɔna, ne nuyiwo wɔna, maybe wo hã ne le kpo ɖea, ate ŋu kpe ɖe ŋuwò, nye hã ate ŋu kpe ɖe ŋunye. Ko ne nuyiwo va gblɔ ne mi be enye ameŋu ke boŋ enye nunyoname. Ya wova trɔ mí to me be nya me ŋua, ne nàse gɔme egbea be nenema wòle. Tɔgbui, Edzua? Ee, meɖe kuku medzi be mabia be ne wobe tɔgbui honua, meka tututu nye tɔgbui honu? Akpe. Ɛɛ, nɔvinye bia nyuie. Ne wobe honua, honua zi wònye. Ok. Ne wobe zikpuia, efia be efia zikpui wònye. Ok. Efia ɖuƒe wònye. Ok. Yi ke nye tɔgbui nye nye honu. Mm. Ok. Yi ke be zikpui dzi meva le. Ok. Amewo bunɛ se be efiaɖuɖua seƒe ŋu wònye. Mm. Me sia me fia wònye. Mm. Eyi gblɔna be destiny. Yeah. Mm -hmm. Mm -hmm. Predestiny. Mm -hmm. Predestine eye wo gblɔ nɛ. Mm. Míaƒe dzɔdzɔme. Mm -hmm. Your star. Mm. Dzidzimea ne le asiwòa ye wɔ ge be nànya tsɔme yi nènye. Okay. Me yi nènyea ye nye tsɔme yi nye ge nèle. Mm -hmm. Ta míaƒe destiny no gblɔ ma mm. efia be míaƒe destiny ye nye ezi ya ke dzi nèdzɔ ɖo. Okay. Ta ame sia amea efia wònye. Mm. Ne wogblɔ ame sia ame nye fia, menye be nàɖu fia ɖe ŋutilã me, aɖu fia ɖe community alo society dzie nye fia o. Okay. Gake wò destiny, mm -hmm. me yi nènye, wò star, mm -hmm. your personality, your identity, mm. eme nye wò destiny enye ma. Okay. Gake fia menye, ganye tɔgbui, ganye hunɔ. Ɛhɛn, fi ma nya ŋutɔ le nye ma. Akpe, Mm. Maybe eh, eh, maame nkyerɛkyerɛ mu. Ɛmi sɛ mekɔ ne nkyɛn ɛna mebisa ne din. Sɛ eh, ɛsiane sɛ ɛnɛ yɛ da a ɛdi kan nti, eh, ɔbɛtumi abɔ ne din anaa? Ɛna ɔbɔ ne din sɛ yɛfrɛ no Tɔgbi Honu. Tɔgbi Honu. Ɛna me so yoo mate. Na mebisaa sɛ yɛka Tɔgbi Honu a, ɔyɛ hwan? Ɛna ɔse oh, yɛka Tɔgbi Honu deɛ, Honu no yɛ akonya, na yɛka akonya no kyerɛ sɛ ɔhenedie, na kyerɛ sɛ ahenedie wɔ ne fie, nti ɔno deɛ ɔyɛ ɔhene a ɔte akonya so, na afei ɔtumi hwɛ ne manfoɔ a wɔwɔ mpatam hɔ so. Na yɛka ɔhenedie nko a, nyɛ sɛ ebia wodi akonya wɔ honhom mu ne honam fam nko ara, daabi, na mmom obiara, sɛ wo kra no anaa honhom no a ɛte wo mu mpo koraa no, ɛyɛ ahenedie na ɛteɛ. Nti sɛ wohu Nneɛma a wobɛyɛ ma no na ne ho tumi tɔ no a, na ɛkyerɛ sɛ wodi hene automatically. Nti ne nyinaa no, ɛwɔ sɛ wotumi sua na wohu. Ɛno na ɛyɛ asɛm a ɔyɛ dɛ ɔkaeɛ. Ɛɛ, Tɔgbi. Adwuma. Amara abia bɛ oh, nkata ntsu fine ya kwa. Eh, maɖu ƒe fia la kɔ subɔ ɖe Mawu me la ku la yi dziƒo ko be ya hunɔ yi ganye. Nukae dzɔ hafi tɔgbui hunu va nye hunɔ? Akpe. Ema nègblɔa ɖe? Fiafi mi nya ŋutɔ gɔmedze gee nye yi. Matsi aʋa loo edzi kple anyigba, matsi aʋa loo sakpatɛʋeju, matsi aʋa loo gutetekpɔ dziakpabledza ʋeʋe tsukatsuka wotsu le ɖusi wotsu le mia guvɔju kpa metɔ kpa menɔ meyɔ meyɔ dziƒoxɔwo katã meyɔ minanawo katã meyɔ ʋejuwo katã meyɔ agbadziʋeju eye metsi aʋa loo míaƒe tokpliʋejuwo katã metsi aʋa loo zakadza nɔgokpo ɖa aƒi ƒe havi dagbamate metsi aʋa loo ʋeju tokpliʋejuwo katã be ŋgbagbewo nye nuwo le mía si Afrika. Afrikatɔwoa nuwo le mía si. Akpe efo mage ɖe biabia wa gbɔ zi ɖeka kpla. Menye ɖekadzevi nyui adze ɖeka leka ɖe. Susu ka tae hafi nye ma asubɔ subɔsubɔ bubu aɖeke o hã? Ɛɛ, wu yi ke menya oa menyi oe. Okay. Ee, ye yevuwo gblɔ be lack of knowledge my people perish. Yeah. Elabe wu yi ke menya oa na ge be natsi abome. The information you have will take you at the speed you can go. Okay. Wu yi ke nènya ye na ge nazɔ ɖe ŋgɔgbe. Fiye me la mede tsɔtsi kpɔ. Oh, okay. Ee, mede tsɔtsi kpɔ. Menye be ne ɖo nyateƒe míagblɔ nya. Mede tsɔtsi kpɔ. Mexlẽ Biblia wum from Genesis to Revelation. Okay. Bu keke teƒe ame atɔ̃ katã. Ta ne gblɔ tsɔtsi menya ɖe. Tsɔtsi menya. Meŋlɔ gbalẽ le tsɔtsi me eli. Nàkpɔe teƒe. Okay. Nu ke nye Mawu. Nu ke nye subɔsubɔ bubuwo. Gake wònye be wotrɔ nu agbo ne mí. Mía tɔgbuiwo le nu vãnyenye me ɖe asi. Nu kae mía tɔgbuiwo subɔ le dekɔnu me? Ne kpɔ kafla ame aɖewo ƒe se elabe míaƒe JMTV GHA mí meli be mía tarnish me ɖeke ƒe religion o, me ɖeke ƒe subɔsubɔ o. Gake wu yi ke dzi wòxɔ se lea, subɔe faa. Fi mae freedom of worship va le nye ma. Wu yi ke gblɔm wole koe nye bena míaƒe dekɔnu fia nu mí be nànɔ se dzi, nàwɔ ɖe tɔgbuiwo ƒe dekɔnu dzi. Ye míaƒe se dzi wɔwɔa, enye wu yi ke nesẽ ŋu ale gbegbe. Eya ta ne èkpɔ vodusubɔlawo, etrɔ̃subɔlawo, dekɔnuwɔlawoa, wonɔna se dzi 100%. Ta magblɔ be. Nya nye ŋutɔa, tsatsã wònye nem. Ye tɔgbuiwo yɔm bena, Ao ɖe, edɔ ya nye wò dɔ ya nye yi. Ete megblɔ kpuie va yi be nu sia nu asẽ me wòle na me. Ame aɖewo nye gbede, ame aɖewo nye kapenta, ame aɖewo nye driver, ame aɖewo nye nurse, ame aɖewo nye ɖɔkta. Ta mía katã míle vovovovovo. Gake nye destiny ye kplɔm bena mawɔ tɔgbuiwo ƒe dɔ abe hunɔ, abe subɔsubɔ ya ene loo. Oh yo, tɔgbui akpe. Ke fia be míagblɔ be yi ke wodzi wò de wò suku kaka doa menye hunɔ dɔ wɔm mele le o, ke boŋ le do to teƒe ɖe bu nɔ dɔ bubuwo wɔ ŋu hafi va ge ɖe hunɔ dɔ me egbea. Akpe. O ne èyi ɖe GES fia, Ghana Education Service a, àkpɔ nye ŋkɔ le afi ma godzi. Oh, okay. Ɛɛ, mewɔ dɔ le Ghana Education Service. Okay. Xɔna ga tso Controller Accountant General Department. Okay. Ghana dukɔa gbɔ. Mewɔ dɔ le afi ma godzi. Nya gɔme se ma? Ouais. Megadɔ wɔm abe journalist ene. Oh, Mewɔ okay. dɔ le afi ma godzi. Okay. Fifia ne nye kpɔ megadɔ wɔm clearing agent ene. Okay. Dɔ wɔm le afi ma godzi. Okay. Gake wobe ɖe ese e, kafla ame aɖewo ƒe gbalẽ ŋɔŋlɔ alo woŋlɔ Biblia gblɔ be ɖe hafi nànye ʋukɔ le nɔwò ƒe dɔ ma me dzesi o. Ɛɛ. Hafi nànye ʋukɔ le nɔwò ƒe dɔ mea, medze si o. Jeremiah 5 verse 1 enye ma. Meɖo ŋku Biblia dzi. Womenye nu gbegblẽ wònye o. Ee, elãwo katã menye akpa o. Enya gɔme se ma? Aboso li, akpa li, bɔbi li, wo katã li vovo. Ta dekɔnu metsi tre ɖe mía tɔgbuiwo xɔ Christianity kɔ de eme tso blema ke. Ta dekɔnu metsina tsitre ɖe Christianity ŋuti o. Ee, ta Mía katã ame ɖekawo ko mínye. Akpe emi se mi kɔ tɔgbi hɔnu hɔ. Ena mi bisa nu se, na ɖe na ɔnu be ma fɛfɛfɛ wa nsumu na wa ŋkɔ heaven ya ɔmu kei na ɔsɔ ɔnu deɛ e dia akanfɔ ka no busum ena ɔbe sum ena ɔsi yoo e ma bisa na ɔbe kyerɛkyerɛ mi mu na afi na ɔbe hyɛ asɛm no ase na onnim a Yɛkyerɛ, nti Akanfoɔ bu bɛ bi sɛ, obi nnim a, obi kyerɛ. Ne ni sɛn? Sɛ ɛno na ɔka di kan sɛ wo kra no a ɛreti wo mo no, deɛ ɔno no pa wo sɛ bɛyɛ no, ɛno na ɛwɔ sɛ woyɛ. Ɛno na sɛ woyɛ a, ɛbɛtumi aboa wo. Na ɔno no no, wayɛ adwuma bebre pɛn, wakɔ asɔre pɛn, asɔre no a me meka ho asɛm no, wakɔ pɛn. Wakae twerɛsɛm no from ahyɛaseɛ kɔpɛ wieɛ saa ara. Mprɛ num, na kyerɛ sɛ five times, ɔkan de akɔse, but ne nyinaa mu no, deɛ ne kraw no paw sɛ ɔmbɛyɛ na akyire nananom ayɛ akyerɛ no no, ɛno na nnɛ ɔyɛ de yi nnipa adasa afiri ɔmo haw ne ɔmo amaneɛ mu. Nti sɛ yɛka sɛ hɔ deɛ, ye nananom deɛ, ɔmo nsɔre ntia yaanom te sɛ sɛnea nnɛ yaanom ka sɛ yei deɛ ne deɛ ɛyɛ wudie, yei deɛ ne deɛ ɛyɛ nkwaseasɛm no, daabi, ye nananom bae no, ɔmo se okay, ne nyinaa yɛ som no bia, na wɔgye to mu firi tititi na ɛma nnɛ wɔn deɛ wɔn adwene ne sɛ wɔn sɔre tia yɛ a, yɛyɛ deɛ yɛnte saa. Nti yɛn sɛ sɛ JMTV deɛ sɛ yɛn sɔre ntia obi a esum o, ɛhɔ na woho sɛ ɛbɛtumi aboa wo ɛna wowɔ but deɛ ɛwɔ mu paa ne sɛ nananom amammerɛ ne deɛ ɛkeka ho no ɛno na ɛyɛ mmara ne nhyehyɛeɛ no nti borɔfo no yɛbɛka no law and order, law and order no ɛna wɔde yɛ adwuma sɛ mmara ne nhyehyɛeɛ no, ɛno na wɔde yɛ dɛ, ɛde yɛ adwuma. Nti sɛ wohwɛ nananom a, mmara ne nhyehyɛeɛ, ɛno na ɛyɛ adeɛ a wɔde yɛ adwuma a ɛtumi boa wɔn saa ɛbɛpem sɛ nnɛ me ne wo mmienu nso sɛ ɛbɛpia wɔ hɔ. Nti wohwɛ wɔn a wɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ no a, wɔde mmara ne nhyehyɛeɛ yɛ adwuma, wɔntumi ndwa wɔn ho ntwa. Nti no, ɛno na ɛyɛ asɛm a ɛwɔ hɔ. Na mbisa nso, okay, nti yɛwoo no no, Ɛnyɛ sɛ prɛko pɛ na ɔbɛsom bosom na mmom ɔwɔ baabi ɔyɛ adwuma bi ɔkɔ sukuu na ɔse yes mpo wokɔ Ghana Education Service a akyerɛkyerɛfoɔ mu a wobɛhu ne din wɔ wɔn nwoma kɛseɛ no mu ne din wɔ hɔ saa nso so na wokɔ baabi asɛntwerɛfoɔ te sɛ deɛ meyɛ ne a ne din wɔ hɔ saa adwuma no nyinaa ɔyɛ bi pɛ nanso deɛ wo kra no sɛ bɛyɛ no mmerɛ no so a wɔ sɛ ɔbɛyɛ nti ɔbɛdi hini no deɛ nananom de ka ho sɛ ɔmfa bɔ adasa no, ɛno na nnɛ ɔbɔ mmɔden a ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ. Nti ɛwɔ sɛ ɔtumi yɛ adwuma a nananom soma no na antumi mboa. Nanso ɛnnɛ mpo koraa a ɔne me kasa yi, ɔsan yɛ adwuma te sɛ ɔ a wodi nneɛma ba a na ɔkɔyi na ɔde abrɛ wo no, ɛhɛn, a yɛfrɛ no clearing agent no, ɛno na ɔyɛ a ɛtumi boa. Ɛno nti ɛno na deɛ ɛwɔ hɔ. Okay, Tɔgbi, Akpɛ le ɖewo ƒe nya me ne mí. Ke gbea mídi be míbia tɔgbui honu be nukawo tututu tɔgbuiwo gblẽ ɖe gbɔwo fia ne le ko ɖe ne mí alo gblɔe ɖe ne mí fia kɔa, woate ŋu kpe ɖe mía ŋuti. Mía ame yiwo ke mí mele agba me kpɔ nyuiɖe oa, míate ŋu kpɔ agba me nyuiɖe. Akpe. Ɛɛ, efo James. Meda akpe ne JMTV kakakaka. Nu yi ko magblɔ koe nye be ɖe, ekpɔ be eyi ke ne biabia biam fia, ebia ŋu tso be ŋke dze fi nyemenɔ agbe be mayi dziƒo hã. Nyemetɔ asi akpa ma godzi fũu ne o. Elabe kafla tafla tsi gbɔ zã adre. Enya ɖewo lia, ne ebia age ɖe emea, aɖo afɔ ame geɖe dzi. Nya mexlẽ Biblia me, nya Biblia me bena Saul va yi ɖe ŋɔliyɔƒe. Le Biblia me, wo identify be ame tso Biblia me yi ɖe ŋɔliyɔƒe. Míɔ dekɔnua míabe tɔgbui ŋɔliwo mí yɔna. Evi Biblia me kura Biblia me wobe ame yi ɖe ŋɔliyɔƒe. Wobe Holy Ghost. Wobe ame yi ɖe ŋɔliyɔƒe. Nye me yi heaven akpɔ o. Okay. Me ɖeke me yi heaven nye me yɔ ŋɔli ɖe ko va gblɔ ne be yi heaven akpɔ. Okay. Gakea me sia me ƒe subɔsubɔe nye ma. Me ɖeke mega infringe ɖe nɔvia me right dzi o. Gbe ma gbe nye gbe ma gbe kɔa, wo hã fi ne yia, fi ma nye wò yi ƒee nye ma lo. Kɔa ema ezu be nyadede me koe. Mía va biabia ŋutɔ gbɔe. Merci. Be ŋka tɔgbuinyewo gblẽ ɖe anyi ne hã, nɔvinye. Tɔgbuiwo gblẽ nusianu ɖe anyi. Okay. Manɔ asi ɖe ɖe nya dzi ne nye lãme na awɔ vi ɖe. Nya gɔme se ma. Tɔgbuiwo gblẽ nusianu ɖe anyi. Aboa gblɔ no fia be wobe adza kum bete kum. Makpɔ kamera ya magblẽ. Wobe adza kum bete kum. Wobe tɔ tso bla kpo ba ɖaba gidi wo zi gbetɔ gbetɔ yi bo be tsu mele me kpo mele me he mele mo. Ŋutsue ma. Eye nenema gblɔm wole nye ma. Ŋkee dzɔ hafi egbea gblɔm wolea? Le dekɔnua, aƒe sia aƒe me, kaka yevuwo nya be nane li woyɔna be ame ƒe star. Leke nàwɔ hafi anya wò star? Anya wui zu ge, wò se, nànya wui zu ge nèle le anyigba dzi. Ele agbami logo me nàkpɔe. Fi ma fi mía tɔgbuiwo no dzi woa, enye be amewo nɔna dɔme hã woxɔna afã ne woa. Ŋtsɔ nana ƒo kple tɔgbi sa dzi me kpe dzu me da kpe ne mi. Tɔgbi sa dzi me da kpe no. Miwo katã le dekɔ ko na interview ko me da kpe no katã. Míaƒe tsɔ me ye tɔgbiwo gblẽ ɖi ne mi. Míaƒe destiny. Yi ke be ɖe meka be ne le subɔsubɔ aɖeke mo. Okay. Wi na nya gba nye be nya ɖevia ƒe destiny. Nuka nye ge wòle tsɔ me? Ɖevia artist wònyea? Ne mègavi force be nenye driver o. Ɖevia lawyer nye ge wòlea? Ne mèga force bena neva srɔ̃ fitting o. Nànya be mewɔ good parenting o. Wui ko magblɔ ne dzidzimea nye be ɖe mía Afrikatɔwo na be ne kpɔ tsã ʋua woa ɖe, wonɔna brilliant le nusianu me. Yes. Elabe ame aɖe lie tɔƒodela ko nye, fisherman ko nye, and he will be one of the best fisherman. Nu kɔ eƒu ta ɖɔ ma ɖo be na tu kɔfa tse mete kuku go. Ɖeko ahe ŋdzo yi tɔ me Ɖeko ahe elabena tɔgbuiwo veduwo na wò aɖaŋu be na control technology. Enye JM ƒe dɔ ya wɔm nèle, JMTV ƒe dɔ ya wɔm nèle. So I congratulate you in that. Thank you. Elabe enye tɔgbui ho ŋu nyemete gbɔna camera hold ge fia anɔ yi around anɔ coverage yɔ take more because that is not my field and it's not my destiny. Wò destiny akplɔ yi ɖe field yi ke zɔm nèle. Ta nu gbãtɔe ke mesiame nanye nye be mesiame nedze si eƒe destiny. Nànya wò tsɔme wui zu ge nèle. Fika nàte kpɔ nua le? Ate kpe le CES wo gbɔ, Diviners wo gbɔ, dzɔdzɔmenukpɔlawo gbɔ, afã gbami logo gbɔ. Ena be nèkpɔ Biblia ma ɖe. Wobo dzi Yesu Kristo ɖe lã kpɔm be nukpɔlawo kpɔ eƒe ɣletivi le du ɖe me, wodze yome. Nukpɔlawo kpɔ eƒe ɣletivi. Wokɔ nunanawo va dze fia dzi bena yewokpɔ be wodzi ɖevi aɖe, wodzi etsɔmevi aɖe le du ya me. So, my brother, makpɔ kamera gblɔ be ɖe, nukpɔkpɔ ma ɖe, dziwòlawo wòle be woakpɔ nu ma. So, there is no tree that can survive without the roots. Yeah. There is no tree that can survive without the roots. Atsi ɖeke meli atse amakpa o, atse kue ne ke mele esi o. Mewɔ gogo. Mía dzilawoe nye míaƒe ke. Mía dzilawoe nya tsɔ me ne mí. Ame yiwo ne kɔ fu ɖe ƒo, wogbã ʋu ɖe dziwò, ye nɔ kple fofowo do go. Gbemagbe amlima ɖe dzɔ wofɔ fu dziwò, wokɔ vidzĩ ŋɛŋɛŋɛ, etsi nono le anenu le kaka wo dziwò nèva tsiã ɖi. Mía dzilawoe nye míaƒe ke. Ta mía dzilawoe nya wui nye ge mí le egba. Okay. Nya gɔme se ma? Ta dekoŋ yia mía tɔgbuiwo gblẽ ɖi ne mía ɖi. Ye nye be ne kpɔ ekpɔ ɖe ne bia nya me dzi ma ƒu ŋa kpaba katã. I want to speak comparing the two. Wogblɔ be in the Ten Commandments there is only one commandment with a promise that honor their parents that they, they shall live a long life. Yeah. Wobe bu tɔwò kple nɔwò. Fofowò kple dawò ne nànɔ agbe didi. Ne nànɔ agbe didie. Mhm. Eya koe va kple ŋugbedodo. Mm. Womegblɔ be bu ame ɖeke o lo. Mm. Wobe bu tɔwò kple nɔwò eye nànɔ agbe didi. Mm. So when you want to live a long life, you live on the roots. Any tree that want to bear better fruit, you depend on the roots. Yeah. What is your root? Tell me your root. What is your root? Mm-hmm. Your root is your destiny. Mm-hmm. That is your star. Meseme ƒe ke ye nye eƒe destiny. Mm-hmm. Tagbe ya ma ɖe. Mate nɔ successful ne menya ke yi ke dzi nèdzɔ tso o. Atsi ɖeke mate bear better fruit ne ke mele esi o. Ta amegbetɔ ɖe sia ɖe ƒe kea ye nye eƒe tsɔme. Gbã, míaƒo nu tso kewo ŋuti. Ne biabia Hafi míaƒo nu tso kewo ŋutia, ne menyo ale ke meho meho fia. Mayi me ne míatɔ vi ɖe. Emi se mi kɔ ni nkyɛn mi bisa no so ɔnkyerɛ yɛ deɛ nananom ɛde gyaa no na ɛntumi mboa wɔn a wɔn wɔ hɔ no na ɛntumi mboa wɔn. Ɛna ɔsi yoo. Na ansa na ɔbɛkɔ hɔ no mi bisa asɛm bi ɛno no wanhyɛ da nkɔ hɔ bebree ɛfiri sɛ ɛhɔ no wobɛka no pia na obi fi sɛ wei na nokwasɛm ne sɛ Eh, deɛ wɔn ka sɛ mi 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 bisa ne sɛ oh, ade na wansom a ɔkɔ heaven nokwasɛm ne sɛ ɛwɔ bibla mu koraa no yɛsi kɔ sɔ ɔso kɔfrɛ saman sɛ ɔkɔfrɛ saman no na saman no ɔbisa o da bɛn na yɛka sɛ yɛkɔfrɛ saman anaasɛ ɔno ɔmfrɛ saman da ma saman no ka kyɛn sɛ o mekɔ heaven no sei na esi ɔhɔ nti bɔ mmɔden no sesa nti ɔno deɛ ɔnkɔ heaven hɔ da Na ɔkɔka heaven hɔ asɛm, na ɛno no deɛ yɛmfa ntwere hɔ, nti mma obiara mmɛka kyerɛ obi sɛ wo deɛ ne deɛ, wo deɛ, wo deɛ ne deɛ nkwaseasɛm, na ɔno deɛ ne yɛ papa deɛ, ɛno no mongyae ka, ɛfiri sɛ obiara ka sɛ ɔbɛka sɛ sei na wo deɛ te a, wanhwɛ yie ɛ, ɛ, ebinom to bɛyi da adi kyɛn ebinom. Ɛna ɔse deɛ ɔpɛ sɛ ɔka sɛ yɛka Rut a, sɛ yɛka sɛ wase a, Ɛdeɛ na ɛkyɛ sɛ asase so a yɛbaeɛ no kane no na anka yɛka Epefoɔ paa ɔmu ɛhɛ yɛka nimdeɛ deɛ a mɛnkɔ hɔ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ yɛwoo kane no a yɛkɔhwehwɛ wo hyɛberɛ mu sɛ woyɛ hwan. Nti deɛ ɛdi kan abrabɔ ɛwɔ sɛ sɛ wohu sɛ meyɛ hwan. Deɛ na meba bɛyɛ wɔ abrabɔ mu. Na ebia woyɛ kapentani a Wo maame ankɔfɔ so sɛ kɔyɛ bank manager na wobɛkɔ de wo ti pimpim ara ɛmfa. Na woyɛ mason a na yɛankɔka sɛ kɔsoa carpenter na wamfa wo ti. Ne nyinaa no wɔ sɛ wohu saa nneɛma no nyinaa sɛnea ɛbɛyɛ a sɛ wo maame no mu kura nkɔka nkeka na wonyini a woatumi ayɛ sɛnea ɛteɛ na atumi aboa. Nti yɛka root a wo nana wo maame ne wo papa na obetumi, ɛfiri sɛ dua biara nni hɔnom a ɔnni hini a dua no bɛtumi anyini. Ɛwɔ sɛ dua no tumi nya hini ansa na watumi anyini. Nti saa na ɛwɔ sɛ wobɔ mmɔde sɛ, twerɛsɛm no koraa ɔkaeɛ, ɛhɛn, ɛno no ɔpɛ sɛ ɔkɔmba ne mmienu no ma wo na ate aseɛ sɛ baabi a wɔwɔ no Biribi nti na wɔakyerɛw hɔ saa, wate aseɛ, nti na wɔde kyerɛwsɛm kyerɛwsɛm ba mu no, sɛ wɔse, Di wo gya ne wo na ni, na wo nkoa wɔre wɔ asase so, saa na wɔakyerɛw wɔ hɔ o, na yɛka saa asɛm no a, ɛno nko ara na ɛyɛ adeɛ a yɛde bɔhyɛ ka ho, sɛ wodi wo gya ne wo na ni a, ɛwɔ Mmara du no mu a, ɛno pɛ na ɛyɛ adeɛ a wɔde bɔhyɛ ka ho, means sɛ ɛmu yɛ du, nti wode obuo ma wo papa ne wo maame a, Wobɛnyini akyɛ. Ɛno ne adeɛ a wɔyɛ. Nti sɛ wɔse yɛpɛ sɛ yɛnya root a, anaa yɛpɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛ root mu a, ɔyɛ anaasɛ hɛn yɛka hini adeɛ a ɛma wotumi gyina so na aboa wo no, ɛno na wo papa ne wo maame na wɔbɛtumi ayɛ. Nti anka sɛnea yɛwo obi wɔ twerɛ sɛ yɛwo Yesu, yɛse ɛna nyansafoɔ mmiɛnsa bi ahu ne dɛn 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 ne nsoromma no, Ei, wo maame ne wo papa pɛ wo na wɔn bɛtumi ahu saa deɛ, ɛfiri sɛ yɛ wo tu hɔ ngɛɛ, wɔn na wɔn bɛkɔ diviners ne adehunufoɔ hɔ. Yɛka adehunufoɔ a, mesrɛ wo, ɛnyɛ deɛ mofrɛ no ne prophet o. Yɛwɔ nkurɔfoɔ a yɛ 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 asase so a nkyɛ mɛkɔ binom hɔ. Wo wodu hɔ a, deɛ ɛwɔ wo ho no nyinaa no, Ɔbɛhu aka akyerɛ wo. Saa fɔ no na ɔbɛhu wo destiny atumi aka akyerɛ wo na atumi aboa. Na ne nyinaa no ɛfa na ɛtumi boa ma wohu deɛ woba bɛyɛ ɔkyena bi a na atumi aboa wo. Ɛna ɔbɛkɔ baabi na mese ɔntwɔke na menkyerɛkyerɛ mu kyerɛ wo ansa. Tɔgbi. Gbadua. Midjo. Akpe. Abe aleke ame nɔ dzi ɖem ne míaƒe nukpɔla kple wuyiwoa ɖe. Nya nu vevietɔe mazã le gbɔwò koe nye be JMTV GHR ɖe share ne nɔviwo katã la, family wo katã la share la be wuiagblɔ dekɔnu le míake ɖe eŋuti. Enye ŋutɔ nye brɔda bia ku ɖe nuka tɔgbiwo gblɔ na nyia ɖi. Míaƒe Afrika nyigba dzia ɖi ye nye precious land. Ye nye kesinɔnu yi ke mía tɔgbuiwo gblẽ ɖe anyi ne mí. Mí ɖe asi voodooism alo dzoka alo wuiwo katã ne le eme ema mí mí da amewo ɖe akpa ɖeka lo. Okay. Nu kee akplɔ ame aɖe hafi wòage ɖe nane me. Míada amea ɖe akpa ɖeka. Gake wui gblɔm mele nye be ɖe mía katã mí mazu president o. Mía katã le Ghana mí matrɔ zu MPs o. Mí matrɔ zu ministers o. Mía katã mí mate nye drivers o. Who will be a fitter? Who will be electrician? Ke me kee taya wɔ ge ne mí. Me kee kitchen nɔ ge anye wui o. Ta me sia me ne nye eƒe destiny. Enye one thing ye gblɔm JMTV le nye be ɖe tɔgbi ho nu gbɔgblɔm be ɖe ne nye wò destiny ɖe ame aɖewo they are born to travel and make it outside the country. So me me wa when no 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 dziwo ko ekpɔ ge be wo ŋutɔ afɔ ɖeɖe awɔ be travel. Ta ne kplɔ me mawo ɖoa etɔ dome tsi ge. Okay. Yi nena be le míaƒe dekɔnu mea ɖe haho metsona tɔ o. Exe gbe xe dona la ŋɔŋɔe mevɔna le abe ŋuti o la. Ye te gblɔ be ɖe magada ɖeka dzi no. Ebe kotriko gbegbe rrrr. Ɛɛ be vidada menɔ kroto dɔ wuna vi o la. Wi ke gbɔn mi le nye be ɖe ne nɔ wo le mɔkputɔa woe akan ma na gbã la. Efo James nya se ma. Ne nya wi wɔm ne lea, you have the comfortability. Edzia dze me no le afi ma godzi. Elabe gbã enya be wò tsɔ mee nye ma. Ine na be mema nenye driver wònye hã, memɔ mekuna ʋu kpɔna reckless accident on the road o, elabe they are destined to drive. And when they drive to, they will make it. Eʋe ko ku ge wòle aƒle anyigba, atu aƒe, a raise eƒe generation out of that. Enya gɔme se ma? Ame yi ke nenye fita, efiti ma wɔ ge, woawoe memɔ megblẽna engine ame anyhow. Yeah. Ame yi ke nenye ʋunɔ hã ɖe, ye ne yi ɖe egbɔ eƒe alɔme fana. Ne ewɔ nua nɔ anya be ʋedue nye ya. Gake egbea ɖe, photocopy. Eye egbea I want to be what you are not born to be. Yi ko wɔm me sia me va le. Ta JM, mega surprise o be ɖe, when I take a camera to go round to do this thing, I'll mess up. And I'll backslide. That is not my destiny. Okay. But can I va into voodooism? Ne míagblɔ voodoo ƒe nya, míagblɔ dekɔnu ƒe nya, míaƒo nu tso Afrika voodoo ŋuti. Mate nɔ te agblɔ voodoo ɖe sia ɖe ƒe nya nu. Okay. Enya gɔme se ma? Elabe mefia nu sukuxɔ mee. Mefia nu vinyewo xɔna one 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 le subject wo mee. Regularly for so many years. Eta mebiɔ be ɖe ate kpɔ reference le GES. Gakea mesiame ɖo tsɔme. Etsɔme le mesiame si. Ta mesiame mate anye pilot le anyigba ya dzi o. Ke me kee ga anyi nɔ ge míakpɔ. Ke me kee ga le anyi nɔ ge míakpɔ. Tɔgbi Bruno nka na mo ti nɔ. Ɔgbɔ dzi mi vɔdzo gbɔ va lo. Eh, edze be míayi fi ma kaba because míaƒe game hã eh, míkɔ le dɔ wɔ ta gamea dzo le mía gbɔ ŋutɔŋutɔŋutɔ. Ɛno nti ɔgu so akyerɛkyerɛ nsɛm mu. Wɔse ɛwɔ sɛ obiara hu ne dwuma a ɔyɛ o. Yɛn nyinaa yɛntumi nyɛ ɔmampanin, yɛn nyinaa yɛntumi nyɛ MP ne deɛ kyɛ sɛ fita ɛwɔ obiara wɔ sɛ ne deɛ wɔ sɛ ɔyɛ. Nti woka sɛ yɛn nyinaa yɛnto kwan a, ɛndeɛ hwan na ɛbɛsiesie kuro yi? Oh, yɛn nyinaa yɛnyɛ mampanin a, ɛndeɛ hwan na ɛbɛyɛ yɛ kata ne saa nyamanyama no? Ɛno nti saa na ɛteɛ sɛ, sɛ yɛwo wo sɛ bɛyɛ biribi a, wosɔ mu a woyɛ no yie. Nti obi twi kaa no na ɔde sie ne fie no nyinaa. Saa nso so na nnɛ wɔn a yɛwɔ mu sɛ wɔbɛsɔ yɛn nananom amammerɛ mu no, mereka makyerɛ wo sɛ wɔn nkyɛn na wokɔ a, wotumi nya anoyie ma deɛ nti a wokɔ wɔn nkyɛn. Ɛhɛn, ɛno na ɛyɛ dwumadi a ɛwɔ hɔ. Nanso nnɛ akɔyɛ photocopy no a moka no, kyerɛ sɛ deɛ ɛnyɛ ne deɛ koraa ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ɛ kyinkyin ara, ɛno na nnɛ akɔyɛ sɛ abɛyɛ system no ma na nkurɔfoɔ. Tɔgbi, Gamadwena, Tamigɛrɛ Tɔgbi Oji. Akpe. Ne yo gblɔ ɖe gbɔa, gblɔ ɖeka ve ɖo no mi. Ne mi kɔ no ŋgɔgba kpɔ ɖa. Akpe. Eme nasi ɖeka ɖe dzi gbɔ la. Akpe. Woe zɔn. Yo. Ewoe dekɔnu dɔ. Yo. Ewoe ʋedu promoting. Yo. Akpe. Ah, míage ɖe míaƒe ʋedu kple dekɔnu ƒe nya gbɔ. Ame geɖewo tsakana wu yewo sugbɔ. Tradition and culture. Enuwo wònye le eɖokui si. Voodooism. Enuwo wònye le eɖokui si. Hã. Ke ne mígblɔ míaƒe dekɔnu kple voduwo ƒe nya ɖe, kafla, metsitsɔ gblɔ nɛ be nye nya ɖeko meva tso mɔ ɖo. Ee, eme dzi na haɖe zi geɖe be ɖe nyemenya le mawɔe ho, nyemenya vedu ƒe nya lo, nyemenya le mawɔe ho, le menya vedu nya lo, nyemenya le mawɔe ho, nyemenya. Míwo katã kpɔnɔ le be vodua ɖe. Voduwo nye nyateƒe. Ŋke nye vodu, maƒo nu tso ŋuti nasem. Enana edua vona. Enana edua vona, vo, du. Ne yi ɖe bokɔnɔ gbɔ, no da kpele ɖe nye gblɔna be edu kee dze anyi. Edu kee dze anyi, edu. So edua nye city. Vo, vo enye the mystery dimension of the creator. Wu yi ke menya oa, ame ɖe na yi ɖe gbɔgbɔ me akɔe va ŋutilã me no. Enye vodzu. Ta ne wo vodzu efia be ne xɔ mea eɖo na be na vo. Okay. Na have liberty, na have comfort. Gake ame geɖe gblɔ nɛ be vodzua wo be na bosam kɔ ŋu no le mia, exɔ nɛ le ɖusi. Ne vodzu wɔ ŋu no wa, egbɔna na ge na ɖi gbɔn adza ɖe aʋa. No, there is nothing in vodzuism that is evil. Naneke mele vodzu subɔsubɔ me le evil o. Naneke mele vodusubɔsubɔ me yi ke míagblɔ be le evil o. Míaƒe vodusubɔsubɔa ɖe ye nye ablɔɖe, ye nye comfort ya ŋutɔ gblɔm wole. Míaƒe vodu, vodu wɔna dɔ le mɔ ɖe sia ɖe dzi. Naneke mele anyigba dzi ke vodu mate ŋu awɔ o. Efo. Vodu enana protection. Vodu enana gbe ƒe ŋusẽa ŋu. Ye wɔ ge be ɖe Ne ebia ʋu new company, ne ebia dze business ɖe gɔme ɖi, ele be nabia vo du be business awɔ ge mele ɖe, ne mede ga me ɖe, me dzidzeme kpɔ ge alo me fe nyi ge. Ke ne gblɔ no be efe nyi gea, ke me ga de ge business ma me. Ke fia be menye wò fi ɖee nye mɔ. Yi ke ƒo nu tso wò destiny ŋuti viɖe ma ye. Efia be vodua, nusianu le vodu me. Ta magblɔ be mía tɔgbuiwo gblɔe ɖe mía gbɔ ɖe, efo yi meke ɖe eŋuti ame vo. Elabe nuka mevoe nye bena, nyememlɔ anyi fia abu tame bena meɖeke gbɔgbɔ aɖeke zã ge ɖe ŋutinye o. Meɖeke evil power aɖeke zã ge ɖe ŋutinye o, elabe menya be vodu ena be mevo. Ta vodu subɔsubɔ kple nu yi tɔgbuiwo gblẽ ɖe anyi nye be, tɔgbuiwo gblẽ nu sia nu ɖe anyi ne mí. Elabe nuke vodu yiwo katã le kpɔkpɔm le xexea me katã godoo ɖe, maɖe lia mele be woawu lã nɛ o. Meɖe lia mele be woawu lã nɛ o, elabe Yeƒe destiny mea mehiã be ne yi ɖe veduƒea woawu lã wòakpɔ ʋu ƒe ŋkume o. Meɖe lia melã mehiã be woasa dzoka nɛ o. Meɖe lia melã be mehiã be woali nane wòada ɖe xɔ me o. Esi mesiame ƒe dzɔgbese le vovovo. Fimee wokpɔna hafi zɔna ɖe voduism me le enye ma. Elabe mesiame kple eƒe ɖoƒe le vedu ƒe nya me. Ta vedu ya tɔgbi nyo gblɔ na gbɔnye ɖe. Mímate lɔ ʋeduwo katã akɔ ɖe anyi o. Nyemate kplɔ fia kɔ ʋedua afia o kamera katã be ʋedue nye yi, eya nye gã yi, eya nye gã yi ao. Vɔ egblɔ no ko be ne kpɔe ame le ɖe asi fia godzia. Mhm. Ee, eya ʋedu blibo ya le fia godzi. Ʋedu ya ɖe. Mhm. Ŋka wòwɔna? Egbea youthful exuberance, mígblɔ be sɔhɛ ƒe agbenɔnɔ alo nenye amegbetɔ le anyigba dzi. Vodu yɛ ɖeɖe za ɖi. Ate nu aha le amesiame ƒe me. You can go to drinking bars every place at all. Nuɖuɖu ɖe sia ɖe. Because amegbetɔ le evil. Okay. Abuse me ɖea poison yɛ. Mm. Me ɖea poison yɛ ga le esi vɔa vɔvɔ ne poison. Mm. Be yina beer no ge, yina aha ɖe no ge me ɖe poison ge mm. Ao. Ne vedu yɛ ɖeɖe za le asiwòa ɖe. Mm -hmm. Me ɖe kpɔa nu aha le fi sia fi. Mm. Poison ɖeke mawɔ dɔ le dziwò le egba va se ɖe tsɔ mo. Ke dza dzɔgbese wò destiny gbea gbe gblɔ no be nakua ɖe. Be anyigba dzi wu ko naku. Ne vedu yɛ le asiwò me ɖeke mate de aɖi nuɖuɖu me ne wò. Akpe tɔgbi ho nue ma la yi ŋkɔ ma se me mi le. Ebe ho ma ha gidi. Be mi nɔ tɔsi bi ɖo ko la. Mi bisa no ɔnɔ si before be kɔ adeɛ nankasa. Ateli ɖe asi la ateli ɖe asi. Yɛn ti aseɛ sɛ vodu vodu means sɛ sɛnea makyerɛ wo ase deɛ bia no sɛ wonya wo ho ɛbɛtɔ wo ɛhɛn vodu ne sɛ wonya wo ho wo ho bɛtɔ wo ɛno nti ɛnyɛ adeɛ a sɛnea wɔaka no sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛku nipa ɛyɛ adeɛ a ɛsɛe nipa no ɛnyɛ saa na ɛteɛ nti mombɔ mmɔden sɛ monkɔrɛte saa adeɛ no nti yɛn nananom wu a ɛyɛ na wɔn ho atɔ wɔn nti ɔno no deɛ ɔbɛto deɛ ɛne yɛn nananom yɛɛ no na yɛ hɛ adeɛ no mu yɛ du fucking na ɔse deɛ ɛdi kan ɔbɛkyerɛ wo ne sɛ ɛyɛ a yɛn mu dodɔ no ara yɛse yɛnyɛ sika afe de yɛsuro sɛ yɛbɛyɛ dɛm yɛbɛnum nsa wɔ nipa mu. Yɛbɛkɔ twɔ baakɔ no sɛ mpo yɛ fie anaa no ɔpanin bi a yɛ sɛ ɔnyɛ sika pa ɔno na ɛhwɛ abusua no biribiara ɔba yɛ sɛ ɔbɛyɛ birthday party afei hɔ ara na ɔma poison ne tem na wawu oh biribi saa no ah masa adɛn na wagya wo ho saa ma sɛ bi nkwaseafoɔ bi ako nti adeɛ wei koraa wonya wonya wofrɛ no na wo nsa ka wo deɛ de tu fie a eh wo deɛ Kɔ kɔ nom nsa wɔ baabi a wo deɛ ma ne nfa poison no tum. Me me si baabi a me kɔ bia no agyerɛ no ɛnyɛ afei na yɛbɛ sɛ wo frɛ a ne yɛ akyerɛ wo daabi. Ɔse wo deɛ ma ɔmo poison wo. Nipa no poison wo koraa wo bɛ num, wo bɛ didi duane no afei ɔno ara koraa na ɔde ka n'ano a ɔbɛ wu. Nti we na wo nsa ka a sɛ bio wo sika wakɔ brɛ wɔ obi man so nya no obi nfa 50 pesewas poison ɛmbɛ ko wo nto twene. Ɛno ne deɛ ɛdi kan a ɔkyerɛɛ. Tɔgbi hunu mi bubu gyi. Akpa. Ee, doko me nyama zã be nyama display na ʋedu gake ɖe tawoa. Ɖe lɔlɔ yi ke me ɖo ɖe tawoa nyama dzina be mía display ʋeduwo. Ahaa. Ɔnta mpɛ ne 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 nyama nyi mpia abɔnte saa. But JMTVGH de, da biara meka kyerɛ sɛ nsoromma no da w'apampam ne wɔ ha se a, baabi a ɔkɔ biara yɛgye wo ato nti ɔsɛ nyɛ mi paa deɛ a Ɔnyi saa adeɛ wei mpie because me nim ɔyɛ presenter o ɛhɛn ɔyɛ ɔyɛ kyerɛ sɛ ɔhene kɛse a ɔ host program wɔ TV station kɛseɛ wɔ Volta asase so ha ba ɔnfa nkɔ so da ɛfiri sɛ ɛhɛn me nkorɔfoɔ meka kyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ obiara na ɔyɛ asɛ ɔpɛ sɛ ɔho sɛ dabi woba a adeɛ papa no ne yɛayɛ akyerɛ saa na ɛteɛ meyi bubugyi. Ɛɛ naga adamanu anya bena ekpɔ be Agbe mea, menye nusianu yi ke ame geɖewo va bui gbã be ne elɔ nuwo kli yoo, ne ewɔ nu nenema, wokɔ ami kple tɔ ɖe ŋgba dzi ko ye nye nua gblɔm wole. Ao, mía tɔgbuiwo mewɔ dekɔnu nenema o. Ɖeko awɔ nu ɖe ɖo tsɛtsɛtsɛtsɛ ɖe ɖe koa, evɔ enye ma. Magaƒo nu tso another protection ŋuti. Okay, nti eh, asɛm a ɔkaeɛ before ɔkɔɔ wei no so sɛ, ɔse monte aseɛ. Adeɛ bi a mo mu bebree no ara yɛ mo adwene tantan a ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ mo aseɛ na monte aseɛ. Ɛnyɛ sɛ wokɔ vudwufie na wɔayɛ adeɛ no kakraka na yɛahwɛ ngo kɔkɔɔ ne nyama kuro yi kyerɛ sɛ nipa no waben. Ɔse saa foɔ no koraa dodoɔ no ara wɔnni hwee. But yɛn nananom mu berɛ mu no, wɔyɛ adeɛ no ketewa bi. Woba a, woanhwɛ yɛ adeɛ no koraa a ɔyɛ ma wo bɛka sɛ ah na adeɛ na papa yi yɛ ma me. Asɛ me spiritual father. Ɔse woman bi baa ne hɔ sɛ ɔpɛ adeɛ a ɛbɛma ne kunu agya ne hɔ. Ɔyɛ a wamba back. Afei ɔsɛ ɔyɛ adeɛ no woman no wie woman yi baeɛ a na ɔne bɛma no aka boa ɔbaeɛ a ɔse ɔtoo mu de bi ɔse simple method simple method means sɛ adeɛ no sɛnea wɔn se yɛ saa deɛ ɔse ah me ma tu kwa tu kwa kɔ baabi bebree wɔn ayɛ adeɛ kɛseɛ ma me anyɛ o na wo adeɛ a ɔyɛ ɛna ɛyɛ adwuma saa na ɔpa kyerɛ sɛ ɛtɔ mmerɛ bi a wɔn bɛyɛ adeɛ no ma wɔn nhwɛ yɛ a obu bɛfo nso so ɛhɔ ɛna ɔbɛho sɛ biribi ɛwɔ wiase tɔgbi mi yɛ gyi. Akpɛ ɛɛ eya. Ye hã míwɔe tɔxɛe wòle tɔxɛe ale gbegbe. Ebe hɛnuvi la, be ame ɖeke mewuna gbɔ̃ le hɛnu kura ta yina aƒeme o la, be zikpui ƒe ɖesiaɖe eye ele tɔxɛe ale gbegbe bena full protection wònye. Egbea kafla ale o mobile phone ɖe asi anɔ yi. O younger brother nava kɔ hɛ aɖewo dzi wo be hey bring the phone. Wò ŋutsu xoxo responsible person nakɔ phone ɖe asi nɛ. Alo akɔ tuɛ ɖe asi o. Ao la, mele teƒe nenema o la. Soɖabi alo aha ɖe sia ɖe nèno ɖa ekoe dzi nɔ ge no. Nàku ɖeka ko anɔ nonom once in a while. Ɖevi ɖeke mabɔ ha kple o. Ekpea no be evɔ ba tso ŋkɖasi no be tso etso adze akpo he adze akpo ye gblɔm wole. Vɔa wu yi keke ye nye nue nye be ɖe míaƒe aɖe aɖea le ŋme ne mía ɖe ye ƒona nufiawo sena gawo sena. Alo maku ɖeka nɔ no kpɔ hã. Ne ne mi wɔ vɔ hã. Eme e aɖea le ŋme ne wòa ɖe. Ye ne kɔ ƒo nu ne srɔ̃wò le aƒe me srɔ̃wò nase gbe no. Ne wò ŋutɔ wò aɖe dzi míaƒe aleka mi dona awu awua ƒona ɖi wo nyanɛa. Aleka ne mi ƒle credit ɖe phone me wòvɔna. Aleka míaƒe nuwo ƒona ɖi ne eʋu le asiwò ne zã ma ƒona ɖi ne kɔ ɖe yina car wash woklɔna ʋua. Nenemae amegbetɔ hã ƒona ɖie nye ma. Ta ele be often and often nàle amatsi ɖo aɖe ɖi le ɖokuiwò ŋuti. Time meli o ta mímate ŋu eme fũ o. Eya míaƒe aɖe dzi hã ƒona ɖi. Míaƒe aɖe, aɖea le ŋme ne mía ɖeka, aɖea ƒona ɖi. Ne bia ŋme ame aɖe mewò nago. Ɖeke gbe nèga enya nyui gblɔ ne srɔ̃wò le aƒe me, me sia me nègblɔ nya nyui nɛ hã ave le tome nɛ. Ne gblɔ ne viwò hã ave le tome nɛ. Gake ne le asiwò agba, ne ne mia le asiwòa ɖe, Henuvi le asiwòa ɖe, enya sia nya nègblɔ na amea, mua. Akpe enya hyɛ na ne gblɔ na ma ŋmɛ. Emi sɛ baako no so wɔsa pagya akyerɛw ɛma wahu. Wɔsi ei tɔgbi. Nkola. Ngagaga ɛnɛ tɔgbi ma mi soso adeɛ akɛseɛ akɛseɛ mu si deɛ. Wɔsi wei so ɛyɛ ahobanbɔ kɛseɛ. Nyama no mi kyerɛw firi o ba wei wopɛ agye sɛ wosoma ɔyɛ ma wo wie a ebia na magye ɔbɛ ɔde bɛsɛn mi ɔnkran na mi nso magye ɔnkran na mede asɛn o baabi ɛbɛba. Mo a moka kyerɛ mo sɛ mo mode adeɛ tu kwan fa nsuo so nyɛ adwuma no, yɛboa o, wɔn boa, yɛdaadaa mo. Ɛhɛn, nti ɔse wei sɛ wo aberanteɛ kamakapa, ababaawa kamakama, ah, na wo paa wode wo phone hyɛ wo bɔtɔ kɔ na akwadaa kitikiti abɛhyɛ wo sɛ hey, Fa bra, yɛde bi ayɛ me pɛ o. Hi! Na me panimu toto na me sika, me bag, me ID card, me bibia, me passport. Na nkwadaa totɔfe a ɔbɛhyia me sɛ, ee, fa bra, sikan o. Ɛna me ka sɛ, sɛ mbrɛ sɛ sɛ yɛ saa mbrɛ yi paa. Anka asɛm asi. Mepɛ sɛ wo nso woka saa asɛm no sɛ, sɛ mmere bi a atwam yɛde bi yɛ wo a, ɛnnɛ dɛ, yɛmfa bi nyɛ wo. Sɛ wonya wei, na nsa bi a wopɛ biara, mesrɛ wo, mo a ɛyɛ a moka sɛ wɔn a wɔyɛ vodou nneɛma no, wɔpɛ spirit nsa no, mongyae, mongyae, mongyae saa nneɛma no. Wɔn a wɔnyɛ nimdiefoɔ wɔ adwuma no mu, wɔnnim hwee no, wɔn na wɔdaadaa mo saa. Nsa bi a wopɛ biara no, wode gu so a, wowɔ mu ara na woabu baako bi na woanom. Ɛnyɛ sɛ da biara na woakɔnom sɛ nsa no yɛ dɛ nti na woanom ne nyinaa. Ɛ, ɛ, yɛnyɛ yɛn ade saa. Na atumi abɔ, nti bɔ mmɔden na wo nsa ka na ntumi kɔ. Tɔgbi, mi yɛ ɖeka ɖe gbɔ kɔa? Akpɔ. Ne mi se gba tɔr fia ŋkeke bubu mía yi dzi. Megavɔ̃ krɔ. Matɔ asi dzi no ko nanya. Wotɔ ɖo anya be melɔ̃ ʋɔdzu ƒe nyagbɔ ŋutɔ. Ɛɛ, melɔ̃ ʋɔdzu ƒe nyagbɔ ŋu sam le anyigba ya dzi. Eye nye zoglozo la. Ee, zoglozo ya ɖe. Ne zoglozo ya ɖe ɖe le asiwòa ɖe, evɔ̃ ɖeke, me ɖeke mayɔ ŋkɔ le ati kple ka gbɔ. Me ɖe ayɔ ŋkɔ o le ati kple ka gbɔ. Abu susu vɔ̃ɖi ɖe ŋuti o. Eyi ke mi le dɔ me, mi dɔ wɔma, kɔmpani ɖe me mi le o, ame eve kple tɔ ɖe wɔ sebla ɖe tawo me. Ne wo zoglozo aɖe wo to keke. Etsi wo tso ɖe anyi ne wo. Nuka wo te la wɔ? Ama te yi ɖe fifi kpekpe, ete yi ɖe Inde, ete yi ɖe India, ete yi ɖe nɔ, ete yi xixe akpa ɖeke kpekpe be xɔ ŋusa ŋu ao. Akpe. Ne kpɔ me ya ŋutɔ le afi ya ɖe. Oh, eya me koe do go le azã me no. Agba Free Culture Festival no. Eya. Ee, agbotsu ba nɔ la. Ba agbotsu dzedze me ƒona ƒu tsina ʋu mo la. Ee, agbotsu ba nɔ ya. Gbetse wo nya nyuie gbetse wu. Be aƒetɔ la megblɔ nyɔ dana da gbɔ. Ese be bishop alo archbishop alo reverend father gblɔ mawu nya le tsɔtsi xɔ me kpɔ le do asi dzi bia question ne kpɔ ao. Mesia gblɔ be amen. Eya. Akpe mesia gblɔna be amen. Ɔli asi. Tɔgbi. Ɛwɔ mama ate kojo ma. Akpa mi alo. Ade no mu yɛ du. Yɛsi ɔbisa question o sɛ dabɛn ɛna wo sɔfo no aka nyamesɛm wie a ɔpagya wo nsa abisa no question da ne mo deɛ ɔbɛka sɛ amen. Hɛn, na kyerɛ sɛ biribi wɔ hɔ. Wei, hɛn, ɛna wɔyɛ ho dwuma ma wo a, deɛ wobɛka biara no, wei da ɛyɛ o, wei da nyɛ o, nnipa bɛgye so ma wo sɛ amen, na atumi aboa. Na ansa na no, ɔse wei, adeɛ a ɛyɛ ne sɛ wo nsa ka anaasɛ wɔyɛ ho dwuma ma wo a, deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ, wode ma nnipa no mfa wo nkɔ ewiase afa no nyinaa sɛ ɛhɔ aben. Ɛnyɛ adeɛ a yɛbɔ wo din wɔ hɔ a ɛbɛgye so. Ɛnnɛ, mepɛ sɛ ɛnnɛ program no yɛmfa nsi ha ne da foforɔ no mɛma no akyerɛ nneɛma bi wɔ hɔ a na atumi aboa. Tɔgbi, Enyanka, Gamadwo, Magye be mise gba tɔrifia ne nkeke bubu mia yi dzi ta enya susɔe le asiwòa gblɔe ne mia tɔ ʋawo na especially mia tɔ yiwo le aye ƒe ʋuwo de wo dze aye gake wo me dze aye wu mia tɔgbiwo o ta gblɔe ne aye ƒe ʋuwo be ɖe wo dze aye gakea miawo ya mi ga dze aye wu wo. Akpe. Ɛɛ, tɔgbui honu, me to mɔnukpɔkpɔa dzi ma ada akpe ɖe amesiame yi ke ne mía ŋkɔ sem. Ɛɛ, be nuyi ko magblɔ akɔ ade dzi ƒo na amesiamee nye be ɖe, kafla taflatse ze gbɔ zã adre. Agbea nu gã wònye. Mm, agbea nu gã wònye. Ye megblɔ bena, mede gbe nane gblɔ be ɖe wobe kotre ko gbegbe herere. Evidada menɔ me koto dɔ ŋu na vi o. Ebe ya dza kum be te kum ebe tɔ tso bla kpo ba ɖaba gedi wo zi gbetɔ gbetɔ ye be tsu mle kpo mle he mle le mo. Me yɔ kekeke. Ee ebe nya gba wutsɔ ŋu nɔ kpɔtsi kɔ ŋɔtsi ŋlɔ nɔ ba kpa ɖu veve la ku na la tɔ dzi ni o la. Ee wi ko ma gblɔ ame sia ame koe nye be ɖe me sia ame ne nya eƒe destiny. Nya gãtɔe ma gblɔ nye be ɖe mía katã míate dzo le Afrika yi yevuwo de o. Yevuwo mate dzo ava mía gbɔ le Afrika o. Mesiame ne nya eƒe tsɔ me. Dzi divine so. Wole du ɖe sia ɖe me faa. Eƒo James ebe maƒo nya ta vɔa ɖe magblɔ no be ɖe. Me sia me zãna gbɔgbɔ le wo de lo. Ne egbe de ha kple yevuwo nakpɔ ɖa. Me sia me zãna gbɔgbɔ vovovowo li. Ta ne woanye etso aƒe aɖe me vevietɔ ne ganye Afrika vi ye menya eke ɖe le tewò, menya wò destiny, wò roots, wò star, wo katã nu ɖeka pɛ ko wonye. Maƒo nya ta no be ɖe. Eyi ke ne na comment eh, James TV GH ɖe. Mm. Na comment ne mekpɔ ame aɖeke oa ɖe. Mm. Ke ɖe ŋuti na ke ɖe ŋuti nye. Mm. Nya dziwui nenye ko ŋutiwò nafa. Mm. Me sia me ne dzesi eƒe ke. Mm. Know thy root, know thyself. Mm. Ame ma yevu gblɔ ni ma ha. Daka me ɖe mía eva dzi la. Fusi ta va katã na dze la. Menye be na zoom nye ɖeka. Nenema gblɔ ni ma. Mm. Na dzesi ɖokuiwò. Yeah. Eƒo James. Mm. Na dzesi ɖokuiwò. Ŋdze me be dɔwɔ le bank o. Mm -mm. Ŋdze me nye driver o. Ma dzedze o. Elabe enya wu yi wòle be nawɔ. Mm. Togbɔ wu ya wɔna lea, menye ame ɖeke pay billions ne wò lo. Mm. Gake satisfaction ne nɔna asiwò. Mm. Be lost culture alo míaƒe dekɔnu ne bubu ma ye kplɔm vɛ in yes. one or two way nya gɔme se ma. Mm. Nye hã dzidzeme suna asinye be mm. míaƒe vodui yawo amewo gblɔ be is evil mm. ɖeka wom le deti mm. hunɔ nɔna deti mm. wonana nyamanyama mm. nye hã mekplɔm vi le mɔ aɖe dzi yeah. nenema ke ame aɖe hã wɔ mi nye ma mm. ta me sia me nelé tɔ me ɖe asi akpe míaƒe emelele asi koe nye be ɖe nàdze si wò ke mm. nàdze si wò dzɔtsoƒe mm -hmm. nànya wò star mm. anya be wui zu ge yi le nye yi mm. kple susu be mi megatra mɔ age ɖe ame bubu ƒe 100 by 100 alo 100 meters. Ekpɔ yevuwo wozã ayie mm. kɔ le advance ne mia. Mm. Nya be ne bia bu 100 meters a me sia me ne nɔ eƒe lane me. Mm. On your marks, mm. get set, mm -hmm. kpai. Mm. Edua dze gɔme. Mm -hmm. Me sia me ne nɔ eƒe lane me. Mm. Uh, GH, uh, uh, JMTV GH. Mm. Oha le o lane me alo. Mm. Menye TV bubu aɖeke tɔ wɔwɔ nèle o. Nye hã mele nye lane me. Mm. Me sia me nenɔ eƒe lane me. Mm. Mía katã at the end of the day, mía katã mía attend to míaƒe precious land ya yi mi le. That is our destination. Akpe. Thank you. Akpe. Tɔgbi honu. Tɔgbi honu. Yɛn kɔ ma mi sɛ. Eh, tɔgbi honu nka ɛna wate no. Watumi aka sɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔka ne nyinaa ne sɛ ɛwɔ sɛ wonim wo ho sɛnea da bia meka kyerɛ mu no ɛwɔ sɛ wonim wo ho baabi a wofiri baabi a wofiri sɛ yɛka w'ase baabi a wofiri no a ɛno ne hefa pɔte na wobɛka wɔse ɛ do wo se mewie asɛm no deɛ ba asɛm baako a ɔpɛ sɛ ɔka ne sɛ obiara yɛ honhom mu dwuma wɔ ne kurom o wo deɛ wo ne mmorɔfo yɛ nnamfo no ahwɛ Wɔyɛ honhom dwuma paa a woka sɛ, ah, saa abibifoɔ koraa deɛ yɛnyɛ hwee. Ɛno nti, sɛ wosan yɛ bibini na wonnim baabi a wofiri, na wonnim wo kra, na wonnim dwuma pɔtee nti a wowɔ asase yi so a, then ɔse ɔyɛ sorry sɛ ɛbɛpem ɛnnɛ wontumi nni saa. Nti deɛ wobɛyɛ ne sɛ, wo deɛ sɛ wonhu baabi a, oh, wiase afa no nyinaa, wɔn a yɛfrɛ wɔn diviners, sɛ eh, bisafoɔ no, wo deɛ bɛ wɔn, bisa sɛ meyɛ hwan, deɛn nti na mewɔ ha, ɛyɛ dɛn na yɛ wei, ne nyinaa no ɛbɛtumi aboa wo ama daakye bi deɛ nti a wowɔ ha no atumi ayɛ fɛfɛɛfɛ ama obi ahu sɛ ah ababaawa wei na yɛnim sɛ anka ɔntumi o aberante but ɛnɛ watumi ayɛ biribi nti ɔka kyerɛ mo ne nyinaa sɛ montumi nyɛ deɛ ɛwɔ sɛ moyɛ wo deɛ di message ba wofrɛ JMTVGH a baabi a yɛbɛdarete wo ne nyinaa no anaa wofrɛ ɔno ankasa koraa Baabi a wɔbɛdare to ama wɔayɛ wɔn nyinaa no atumi ayɛ. Nti ɛnnɛ deɛ ɛɛ menim sɛ bere no akyɛ nti yɛnkyɛ ne ho no ɛɛ mesrɛ mo sɛ momma yɛmfa ɛnnɛ deɛ soso si ha na baabi biara a wowɔ biara no meda ase sɛ woatumi ahwɛ JMTVGH na afei dwumadie no atumi ayɛ kamakamakama. Sɛ woanhu me bio anaa woante me nka bio a, me DOP yɛ Mautɔ, Asa Link na ɛyɛ me editor ɛna me producer yɛ me dɔfo Nana Adwoa. Sɛ woanhu me bio anaasɛ woante me nka biom a, makra mo nyinaa. Bye bye. Think that when somebody brings some paper with some drawings on it and calls it money, that is all. Then they believe. Woahu wo Nyankopɔn bi asom no, na me nso me nananom amammerɛ a mahu no, mɛsom no. Sɛ saa da no do na yɛwu kɔ na wotumi kɔ heaven na mankɔ bi a, ɛnyɛ problem. But deɛ mepɛ sɛ ehu ne sɛ, it's a time for Africa sɛ yɛn ani bɛbue, yɛn ani bɛda hɔ na yɛahu sɛ church is a business, mɛka with no fear. Sunsum wiase no a yɛfrɛ no heaven no a wɔka no, me mpɛn pii no menim sɛ ɛyɛ planet te sɛ yɛdeɛ yi ara, na ɛno no ɛyɛ nnipa na ɛntumi ntena hɔ, na mmom ahonhom na ɛtena hɔ no.